o si ves alguna luz. Yo no oigo nada y no veo nada. Ya debemos estar cerca. No se oye nada. Mira mejor. No se ve nada. Ya debemos estar llegando a Tonaya, Ignacia. Tú estás allá arriba y puedes oír. ¿No puedes oír ladrar los perros? Y ya hemos pasado 0. ¿Por qué no me digas por dónde estamos, Ignacia? Bájame, padre. ¿Te sientes mal? Sí. Todo eso lo que hago, no lo hago para ti. Tú eres una vergüenza. Lo estoy haciendo para tu difunta madre, porque tú eres su hija. Para mí, ella era todo mi mundo. Para ella, su hija era todo su mundo. Por eso estoy haciendo todo esto. No me importa 2 cacas si estás en dolor o no. Estoy haciendo esto porque eso era lo que ella quería. Entonces ella encontré y gente buena, como mi compadre Tranquilino, el que te bautizó, el que te dio tu nombre. A él también buscó la mala suerte de encontrarse con usted. Te voy a matar. Tú no eres mi hija. No, padre. Permítame explicar por qué lo hice. Cuando no estabas aquí fue abuso constante. Todo empezó cuando tenía 2 años. No podría esperar que entendieras. Nunca le dije esto a nadie antes. Un día no tuve mi menstruación y no vino incluso semanas después. Sabía que él me entregaba y sabía que no quería. Sabía que quería mantener a mi hijo. Si Tranquilo no descubrió que estaba embarazada de mí, garbaría y mataría a mi bebé. Así que lo maté primero matando a Tranquilo. Fue el día más feliz de mi vida. Mi hijo y yo finalmente podríamos vivir en paz. No, cochina niña. Tranquilo no era mi mejor amigo. Él nunca te tocaría a menos que lo hayas provocado. Todos estos días usando faldas cortas. Sí, tú lo sedujiste y lo forzaste a que te embarazara. No eres más que una desgracia. Maldita seas tú y tu niño diablo. Es un niño. Vámonos, a ver. Camino en la fiesta y las chicas me miran. Skinny jeans, corto y el pelo todo nappy. Ay, ok. Ahorita quiero que hagan esto, vámonos. Juju en el ritmo, juju en el ritmo, juju en el ritmo. Así, muévete, sí. Haz tu baile, no parece, sí, no parece. Corredor en el ritmo, corredor en el ritmo. Haz tu ballet. ¿Ah? ¿Está feo? Pues tú, tu padre, hijo. Ay.